Һайна үлгы тоонтомни. Уг гарбални онгой яһатан, Улаанди айлда Һохой гэжэ нэрэтэй хүбүүн түрэбэл даа. Һохойһоо Хати, Хатиин үрибыень Халмаад, Халмаадай хүбүүн Алексей, Алексейһээ гараһан Касьян, Касьянай хүбүүн Илья, Ильяһаа Алик. Алик Зина хоёрой хүбүүниинь би, Денис Яковлев. 16 наһатай, эрдэм номдоо бэрхэ, ама хэлэмни нугархай, хүсэ шадални шанга, баабайдаа адли баатар түрэһэн, бариһан хэһэнээ дүүргэн ябадаг. Никита ахаяа адли Сибириин федеральна тойрогой эгээл бэрхэ наадагша, Эрхүү можын футболой мүрысөөнэй хабаадагша болоо хадам һайн даа. Сэдьхэлтэй сэсэн арадайнгаа дуугаа Сагаан һарын бэлэг болоо. Ганса тэнэг хүн бэеэ магтажа байха. Бэдэрһэн хүн ологдог. Аяга сай эдеэнэй дээжэ. Байга, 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 байга. Ондоо юм, ондоо юм. Нэгэн, хоёр, гурбан. Хэлэгты. Аалихан ябажа абгай болодог. Байга, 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 аха. Нэгэн, хоёр. Ажал эбеэр алгаанышье бариха бэшэ. Байгаагүй. За, саашаа ябая, Денис. Хуушан нүхэр хоёр шэнэ нүхэрһөө дээрэ. Зэ, баярлаа. Толгой байбал, малгай ологдохо.